كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري. ويجلس بين يديه, шону алдында да арив кюйде, эдепли кюйде олтурмакъны уьйретмеге тийишли бола. Кёп сёйлеме деп айтмагъа тийишли яшына. Тарыкъсыз сёзлер айтма деп айтып уьйретмеге тийишли. Сонг да وتسليم الفسق من قرناء السوء, яман адамлагъа, масал, ёлдаш болмакъдан да арек бол деп айтып яшны уьйретме герек. Шо саялы, къардашлар, шоланы уьйретмесек, къардашлар, яшлар, гёресиз, къолдан чыгъа тура. Яшлар, къардашлар, эртен, масал, ахшам дегеним, 10-да, 12-де къырда, орамда бола, атасы, анасы айтмай, не этсем, балам деп айтып. Шо саялы бир-бир уланлар бар, къардашлар, гьакимлер, байлар, бийлер дегенлер. Эртен ишге бара, ахшам геле, яшына бир къарав да ёкъ. Яшы 12 йыл, 13 йыл болгъан заман атасы огъар бир буйрукъну буюргъан заманда о яш сюймеген кюйде эте. Артда сонг бирдагъы буюргъан заманда о яш огъар тынгламай. Бирдагъы буюргъан заманда о яш уьюнден чыгъып гете. О адамны акъчасы да бар, малы да бар, уью де бар, мюлкю де бар, яшамагъа уьйлерде улан ёкъ. Шо, къардашлар, сизден тилев, яшлагъа эдепни билдирме герек, яшланы жумагъа бардырма герек, яшланы намаз къылдырма герек, яшлагъа барын ата-ана уьйретмесе, къардашлар. وعليك أيها الولد الأمين, эй яш деп айта, сагъа борч деп айта, эдепли болмагъа, гьар айтагъан сёзюнгде де эдепли бол, гьар айтагъан ишингде де эдепли бол, олтургъанда да, тургъанда да эдепли бол деп айта. إن كنت تريد, сен сюе бусанг, эркиши деп айтып сагъа санагъанны. Сен эдепли де болмасанг, гьюрметли де болмасанг, боюнг да, союнг да болгъан булан сенден не улан бола? Эдепли айтып билмейсен, арив сёзню де айтып билмейсен, иманынг ёкъ, дининг ёкъ, бир затынг ёкъ. Сенден не улан бола? ولازم على سنته, Пайхаммарны сюннетине даимчилик этме герек, къардашлар. Шо яшлар яш буса, гиччи заманда уьйретме герек. Шо яш жуманы къоймасын, къардашлар. Шо яш яман адамлагъа къошулмасын. Шо яш кёп сёйлерден болмасын. Алимлени сыйлайгъан болсун, уллуланы сыйлайгъан болсун, анасын сюеген болсун, атасын сюеген болсун, къардашлар. Дюньяны яшавун сюеген болсун. Агьлюлерине, о яш уллу болгъан заманда агьлюлерини гьакъында ойлашагъанлардан болсун. Агьлюсюне аш табаман деп айтып ишлейген гиши, كالمجاهد في سبيل الله, Аллагь ёлунда къазават этеген гиши болур деп айта. Гьали яшлар бир-бирлери уллу папиросла да тартып, сакъалларын да къоюп, къардашлар, ишлеме сюймей. 10-да тура, 11-де тура, къардашлар, бир зат этмеге сюймей. Олай болса, къардашлар, яшланы гележеги ёкъ, къардашлар. Шо саялы, къардашлар, аталар, яшлагъа биз къарама герекбиз, къардашлар. Мунда яза, къардашлар. Яш ишлеп уьйренсин деп айта. Яш касбу этсин деп айта. عز المؤمن, муъминни, къардашлар, абуру-сыйы халкъдан тилемей оьзю яшамакъ булан бола. وشرفه, сыйлылыгъы في قيام الليل, гече турмакълыкъ булан, къардашлар, бола. Шо саялы, къардашлар, яшлар гьакъындан да айтмагъа зат кёп бар, къардашлар. Яшлар, эдепли болайыкъ, гьюрметли болайыкъ, ата-анагъа тынглайгъан болайыкъ, халкъгъа пайдалы болагъан болайыкъ, Аллагьны Къуранын охуйгъанлардан болайыкъ, дин этегенлерден болайыкъ, я Аллагь. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин яшлагъа савлукъ берсин, оьмюр берсин, гьар бир балагьдан бизин яшларыбызны сакъласын, уллуларыбызгъа савлукъ берсин, я Аллагь, уллуларыбыз яшланы къайгъыларын гёрсетмесин, шу этеген мажлис баракатлы болсун, не мурат этген буса, шо муратына етишдирсин, я Аллагь.